Кинофестивале хутшӑнакан фильмсемпе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче, тӗп хулари «Три пингвина», «Синема пиллӗк», «Волжский», «Мир Луксор» кинотеатрсенче, культура учрежденийӗсен кинозалӗсенче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне картинӑсене районсенчи 15 лапамра кӑтартаҫҫӗ. Канашри «Проспект» кинотеатрта куракансем паян икӗ фильм пахаларӗҫ. Илемлӗ фильмсен тата тӗрлӗ халӑх кун-ҫулне сӑнлакан картинӑсен конкурсне тӑратнӑ, ҫавӑн пекех ретроспективлӑ ӗҫсемпе кашниех тӳлевсӗр паллашма пултарать. Лайӑх фильмсем хӑйсем патне туртаҫҫех. Пӗлтӗр кун ҫути курнӑ, конкурса хутшӑнма тивӗҫнӗ «Сырланлӑ ҫу» илемлӗ картинӑна курма халӑх йышлӑ килни те ҫакна ҫирӗплетет. Пурӗ Канашра икӗ ӗҫе хакларӗҫ. «Мира» фильма Денис Шабаев ӳкернӗ. Сӑмах май, унӑн ӗҫӗсем кинотаврта та сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш кураканӗсем те «Мира» фильма пысӑк хак пачӗҫ. Раҫҫейпе Украина хутшӑнӑвӗсем пирки вӑл. Ӑна Донбасра ӳкернӗ.